et on commence directement par Petal of Réincarnation, épisode 9. Juste avant de commencer, n'hésite pas à rejoindre le Patreon si tu veux voir toutes mes rediffusions d'animés, films et séries. Il y a plein de contenu gratuit qui n'est pas disponible sur YouTube et du contenu payant pour ceux que ça intéresse. Donc va jeter un coup d'œil, le lien est en description. C'est vrai qu'on s'était arrêté sur ça, hein. Sur Estain. Il est arrivé de nulle part. C'est vrai qu'à la base on croyait qu'elle était morte en vrai. Tout est de ma faute. Et nous le fait avec la langue, jamais. Plus jamais c'est doux. J'ai fait une fois l'erreur, pas deux fois. Vraiment, c'est la pire vignette que j'ai pu faire jusqu'à maintenant. Et le pire dans ça, c'est comme je l'avais dit, hein, dans ma tête, c'était vraiment... je me suis pris pour un génie. J'étais en mode, oh là là, ça rend trop bien, incroyable. Honteux. Ok. Bon, moi ça fait plaisir de la revoir, hein. Ça fait un membre de plus dans la squad là. En vrai elle est drôle alors c'est réussi. Mais elle a fait réagir, c'est tout ce qui compte. Oh. En vrai on va se rassurer et on va se dire que oui. En vrai c'était le but, hein. Franchement c'était le but qu'elle soit drôle, donc c'est vrai que c'est réussi au final. On se rassure comme on peut. Papa. Une jambe en moins. Après tranquille, hein. On va mettre une prothèse, hein. C'est rien. Ah non, commence pas toi. Pourquoi on ne... La psychopathe. Ok, au moins elle va bien elle. Elle a tellement un flow de fou. Tellement stylé. Là elle va câbler. Là, attends, c'est le man. Là elle a pas tiqué mais voilà. Elle met des trucs dans le téléphone du coup, bah ouais. Compréhensible. Par contre le téléphone il est résistant, hein. Oui. Si seulement nos téléphones à nous étaient aussi résistants. Oh, sinon elle a pas de force, hein. C'est soit l'un soit l'autre. Elle comprend pas la signification aussi. Ouais. Ça on le savait je crois. Qu'elle avait du mal par rapport à ça. Les seuls survivants restants. Un chef, bah, je crois qu'on l'a trouvé le chef, hein. Bon, ça va être Toya qui va prendre les commandements.
私の存在に気づき、アインの暗号を解き、部隊に皆の処置も頼んでくれた。トウヤが適任と思うがどうか。Ouais, c'était logique. このネクラメガネに。じゃなくてトウヤ君に。俺は異論なしだ。私も賛成。不満そうだな、アイン。別に。Soit t'as pas le choix. いいわよ。だそうだが。賞賛はありません。でも僕自身で必ず見つけてみせます。わかりました。何ができるのか考えてみたいんです。手伝おう。ありがとうございます。Là, il est très très sérieux. の知性は確かだからな。Par contre, elle est mignonne, Aito là. トヤ君。花弁の秘密知りた Alors く par ない rapport à かい？ Toya, はい。輪廻の枝についてもやもやしてること genre あ elle る le んじゃない？ défend, elle rougit quand il じゃあ質 parle. 問を変えよう。確実に偉人の森を止められるけど、君たち回り物が全て一掃され死ぬ。仮にそんな手段があったらどうする？嫌でも来てもらう。人類のためだ。輪廻の枝が壊れた。恥ずかしい話。枝の研究は長年成果が得られてなかったんだ。衝撃や腐食、燃焼、いろいろ試しても傷すらつかない。Mais ça, c'est l'arme de Aito, non? やけになった僕は Ou je suis bête? 枝に叩きつけたんだ。そしたらびっくり。花弁となって散って消えたんだ。僕はもう一度同じ実験を行った。するとどうだい？めちゃくちゃ怒られた。足りめえだ。貴重な枝を一瞬で4 Ah 本 bah je suis bête en fait. Je crois pas que c'est à elle en fait. けど一度目も二度目も Je pensais qu'elle avait 花弁が流れていった方向は同じだったんだ。 une arme qui ressemblait un peu. 物質の低密度化も起こってたしね。物質の低密度化。つまんでみな。そいつはフィッシュって野郎がいた高架下から採取したものだ。フィッシュだけじゃない。回り物たちが出現した場所には大なり小なり付近の物質の低密度化現象が認められた。回り物が持つ才能、それに必要なエネルギーは一体どこから供給されているのかずっと疑問だった。一時は枝が無限に生み出しているのかと思ったんだけど、どうも違う。 Je me suis でもその trompé. コンクリー Il トを s'est 見て éclairé 確 quand 信 j'ai したん vu だ。 un morceau de béton. 回り物のエネルギ Ce ーは morceau de béton. ありとあらゆる物質そのものだって。輪廻の枝は脳波に反応し、原子をエネルギーに、エネルギーを原子に変えるアトムマシンの集合体。そう考えれば、枝が付近の物質に干渉しやすいように花弁が散った状態になると捉えれば、辻褄も合う。待ってください。 Je vais pas mentir, là il m'a parlé 仮に chinois. 花 hein. 弁のメカニズムが J'ai rien その通り compris だ à と son して mécanique là. それが回り物を一掃する手段にどうつながるんです？ Il peut pas réexpliquer mes versions pour les nuls 重要なのは、花弁はどこへ消え où た disparaissent les pétales. ノストラダムス。お前知ってるよな。奴は一時期うちで講習してた。この独房だ。奴が脱走しようとした時にできたものだ。降雨の差し金と分かって最近再調査した。これは展示だよ。花びらには花あり、花には枝あり、枝には木あり。そして全ては種にて始まり。 Ou c'est un message codé qu'il a laissé 種 avant de partir, 始まり終わり。 avant de s'évader. 僕はピンときたね。この予言は輪廻の枝の全てを総括する核のような存在を示唆している。消えた花弁もそこに帰るんじゃないかって。なるほど、そういうことだったか。お、いたんだ携帯くん。怪しい文言でトウヤを連れ出して何を話すかと思えば、それに「くん」ではなく「ちゃん」をつけろ。私は女性だぞ、敬え。どうする北塚くん。別に構わねえよ。隠すわけでも嘘を吹き込むわけでもねえ。まあ大意はあるけどな。じゃあ聞くけど携帯ちゃん、偉人の森が配ってた枝ってどこから工面してたの？倒した罪人格の回り物から得ていたが、それが何か。 Ok. あ、いや、もし枝を作った人からもらっていたのなら、その人をたどれば確定的な情報が得られたのにと思っただけだよ。枝を作った人間がいるなど考えてもみなかった。
Ah bah c'est lui là. Tout commence et finit par la graine, épisode 9. Bon, j'avoue, je suis pas sûr d'avoir tout compris de A à Z, hein, mais ok. Enfin, il a dit quoi? この予言にあやかり、僕たちは花弁の核を輪廻の種と呼称し、 La graine de 破 réincarnation. 壊を目指す。 Ok, il faut juste détruire l'arbre quoi, la graine. Du coup, en faisant ça, ça va détruire tous les pêcheurs. Feur, mais quel gamin ce mec. うちにある枝はこれだけ、数が全然足らねえ。そこで目をつけたのが野良の回り物だ。情報を集め、倒し、枝を回収する。Ok. 目標数に達するまでこれを繰り返す。無謀だな。統率が取れていなくても回り物。 On a le temps de faire tout ça là, ce qu'il vient de dire. Faut pas oublier que dans quelques temps, ils vont détruire la planète. Hein. Ouais, on avait 3 jours devant nous, non? On aura le temps en 3 jours de les chasser et de collecter autant de branches. 回り物と人類、どっちを取るべきかなんて考えなくたってわかんだろう。才能を得た今のお前ならな。僕は冗談でしょ。いえ、決めました。僕たちはすべての回り物を根絶やしにします。Ok. その種ってのがあるかないかは別として、みんな死んでそれで終わりってこと？元凶であるナイチンゲールを撃てば済む話じゃない。操られてるノイマンは Ah, je crois que c'est la seule solution. Hein. 対極的に見た結果です。だから全滅すれば解決するって、そんなのふざけてる。私たちはみんな何かを諦めきれないから才能を得たんじゃないの。掴み Après, je peux comprendre qu'elle le prenne comme ça. Hein. Là, on lui dit clairement qu'elle va mourir quoi. 待ってる間、コウが残したデー Elle タ va を devoir 見 se た。 sacrifier. 中にはたくさんの情報があった。どんな相手と戦ったのか、どんな終わりを迎えたのか、どんな思いがあったのか、東野は導かれた、託されたんじゃないの。それに言ってたじゃない。お兄さんを超えるために回り物になった。だから才能が Ah, mais son but a changé depuis. 全部投げ出すの。じゃあ回り物になった意味は答えてよ。落ち着いて武蔵。 Après, pour le coup, je trouve que c'est la seule qui a une vraie réaction normale, tu vois. Genre, n'importe qui aurait eu la même réaction que elle, tu vois. En tout cas, n'importe qui de sensé. 本気で回り物を一掃しようなんて目指しちゃいないわよね。今は人間側と行動してノイマンたちに近づこうって。そうなんでしょ。なんとか言いなさいよ。 Qu'est-ce qu'il va répondre alors? 僕は本気です。 Non, il est sérieux, ok. もちろん悩みました。でも才能を得た今こそ分かったんです。今世界中で怯えている人たちは僕ら回り物たちの身勝手な都合に巻き込まれている。 Ouais, du coup, ils doivent assumer. 仲間を救う。すべて回り Assumer 物 les たちがいなくなれば conséquences. 済む。それが今考えうる最善の解決策です。どんな崇高な志があろうと、どんな理由があろうと、人と回り物どちらかしか残せないなら、消えるべきは僕ら回り物の方です。才能なんて。 C'est pas ce que Eren aurait dit, hein. 悔しいんだ。まだまだ未熟な私の Vraiment opposé à cette idée, Eren. だ Hein. から約束して。私はこの Quoi? 剣の才能を Le 成熟 monde させ ou る。 moi? Bah, ou nous, quoi. Non, non, non. On va détruire le monde alors. Pas de sacrifice ici. 僕も見劣りしないような才能を集めます。いつか見せ合いっこ。約束だ。才能なんて。トウヤは絶対そんなこと C'est vrai que le Toy... って思ってた。 Là-dessus, elle a pas tort. Hein. 信じてたのに。 Il a clairement évolué le perso. 早まるな。争ぎ。首狩り。気まずい。 Oula, elle rigole pas du tout là. 北塚君、あ、トレーニングは結構だけど、
Et pourquoi pas les humains qui doivent disparaître? うっせ Bon, j'imagine que 良くないみたいだね。いいわ c'est け le ね bon えだろ sens. トウヤ君のこと、 Genre comme il l'a dit, ホイールに les... なるのを分かって手を汚させる。 c'est les revenants qui ont foutu la merde. 最低なやり C'est eux 方だ quoi. って思ってるでし Du ょ。 coup, c'est à eux de disparaître. その通りだと思うよ。 Et je pense qu'il y a beaucoup でも plus どれ d'humains だけ汚い que de 手を revenants. 使おうとも、この戦いだけは負けるわけにはいかないんだ。 Donc quitte à choisir, autant sacrifier le moins nombreux 分か quoi. ってんだよそんなことは。それでもずっとあいつを見てきた身としては全部投げ出すのもありだったんじゃねえかって思っちまうんだ。トウヤはガキの頃から多くに巻き込まれてきた。重荷を背負わせるくらいならせめて。で要件は国営部隊隊員たちだけど、トウヤ君たちが協力してくれることについてはオフ驚くほど反発がなかったよ。きっと隊員たちを助けようと動いてくれたのが聞いたんだろうね。 Ouais, toi, t'aurais été dans la 各部 mentalité 隊長 Eren. が皆に口添えしたのか。うん、計画はこのまま問題なく。 T'aurais détruit le monde pour protéger ton peuple. En tout cas, t'as... Ils vont vraiment se battre là? 私は諦めない。一人 Ah, 前の ok. 剣士になる Elle va pas se 夢 battre, je pense qu'elle va partir, みん non? なが笑える結末 Elle va faire jeu 一人 solitaire. でやってやる Ouais, je le ferai seul, ouais. Ok. Aïe aïe aïe. 何してんのよ。さっさと落ちて武蔵を追いなさい。なぜどう考えても武蔵が出ていったのはあんたのせいでしょうが。僕は間違ったことは言ってません。あんたね。トウヤが正しい。 Ah, Neumann qui prend la défense. だがそれだけだ。結果はどうだ。ハイとは去った。間違ってはない。足りてなかったのだ。配慮が選ぶべき言葉が。忘れたのか。我々はもう他人ではないんだぞ。今のお前ならわかるだろう。その意味が。でもなんて言えば。尽くせ。手でも言葉でも。ぐだぐだ言ってないでさっさと行く Le coup de poing qu'elle lui a mis. 拝み倒すなりして絶対に追い戻せ。それまで一生戻ってくんな。 Force à toi pour l'atterrissage, mon ref. 手のかかおいおい何の騒ぎだ。私が説明を。壁が施設の一癖が。落ち着けよしき。ここは渓谷のえぐれだ。絶対にバレねえ。壁もすぐに修復すりゃ問題ねえよ。 Ah, pas mal la cachette, hein. そうだったね。少し問いたいのだが、武蔵の場所探せるか。ち逃げやがったのか。どうなんだ。それならこ Ouais, れ ils で lui ont mis une 通 puce, 信は暗 non? 号化してやる。海の方か。愛承知した。え、 Elle va la poursuivre? 俺が助立ちする。同じ剣士としてずっと気にかかっていたこともあるのでな。 Ok. Mais tout le monde part en fait. 雲行きが怪しくなってきやがったな。今すぐまともに動く足を用意して。 Voilà. 野良狩りなら Ce 私 que がや j'avais ってあ dit, げる elle va avoir une prothèse. でも C'était logique. 一人で十分。有志切っての天才。うんアインシュタイン様に感謝しなさいよ。今はこれでいいわ。種さえ手に入れればまだ道はある。アインシュタイン動き出したか。あら、てっきり死んだかと Oh non, pas elle. Pas la pire. 私の名をうまく避けていたようだが、警戒のしすぎが裏目に出たな。お手柄でした。あなたの深層意識のせいで勝手に設けた3ヶ月猶予の件、水に流すとしましょう。何の話だ。あらあら、デブ賞だったあなたが珍しい。 Le feignant. 五右衛門、柳生さん、どうして。俺も共に行く。すみません。僕のせいですね。気にするな。行くぞ。海の方にいるはずだ。 Qu'est-ce qu'elle compte faire? En tout cas, elle a arrêté son pouvoir. Oh non, les problèmes. またあったね。驚いたよ。まだ不完全とはね。 Encore incomplète. 花弁は待っていない。ということは回り物じゃない。おや、忘れてしまったのかい。いや、
みんな忘れるんだったじゃ人間の気配じゃない。考えるな。こういう時は。俺は Ouais, non, ça sera pas suffisant. 出かける？ Ouais, c'est qui elle? あいつが生きてるからリンゴちゃんも借りてくよ。これまたひどい人選ですが良い傾きです。いいでしょう。おい、3ヶ月は手を。ノイマンは黙ってましょうね。いってらっしゃい。ただすぐ壊してしまわないようにね、アルベルト。その呼び方やめて。苦しむだけ苦しませて殺してやる。当然の報いだよね。アインシュタインは2人もいらない。 Ah ouais, そう d'accord. だなセンチメンタルなのかい峰の一戦とはいえ無事なはず。 What? 改めて名乗るよ俺はアラン Mais c'est quoi ce visage? Alan Smith. さあさあ話をしよ Épisode 10, l'homme sans visage. Ok, donc c'est le perso qu'on a vu juste avant là. Alan Smith, j'imagine.